Hello family members, ita jungle te ase, sikari jai kena busti te thaka village life to ki ase etu koi dibo, aro busti laga manu khan na, bishi bhag to eku najana khan thake, etu apni khan ke koi dibo. To hospital te jai kena ekta tablet bi nakhai kena bhal hua ena la kisa kobo de. Busti la manu khan bishi serious hoi, hoile bi hospital te lui jaise koile to hospital pongcha log log enaka bhal hua khan bishi ase. Aro ekta bura bi tai bishi serious condition te enaka bimar hoise, to tai laga family members aro tai la ghor manu khan jama hoina tai ke poisa soisa collection kurise, ena hoina gari arrange kurise, ena hoina hospital te lui jai kena to tai bimar hua time te tai laga bacha khan alag alag jaga te thaka khan phone kura lui na mok ke hali di, phone kuribi, phone kuribi ena hali di thakise. To hospital anise, to nurse doctor khan para emergency ward te lui jai na tate oxygen lagaisile mok ke, oxygen lagaisile, etu bura to hello, hello ena koina bimar bhal hoise.